A Nigerian lady bear RIP after her boyfriend pushed her from fifth story building in Onitsha. Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this channel and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. If you never see subscribe, I beg, kindly do so, because in this channel, I dey bring latest updates, current news, ogbonge matter, as e just take dey shele. So my country people, this very update wey I carry come here so, e get as e be. E dey so sad. E so very, very painful to see wetin this very man do to his girlfriend. Why some of una wey be guy, why some of una dey very heartless and wicked? The babe wey you call your girlfriend, you go get mind to give her RIP. Which kind quarrel wey you with her quarrel reach like that? Eh? Wey you no go still get that feeling say wetin you wan do so na evil. You wan cause pain for the family of that your girlfriend, and you wan still waste that your girlfriend life just for nothing over little argument wey no even reach anything. Anyway, this very incident na for Onitsha. Na im dem say e take happen due to the whole write-up. Dem say this very man, okay, him name na Noso Eze, and this incident na on the 23 of January 2021, na im dem say e take happen. As dem say this man get a kind of fight with him girlfriend, before you know it o, na im this man just develop anger. E develop anger, e develop frustration, e no come see the way to take calm himself down. If na for him to just wear shirt, comot for house, make e let the whole issue cool down for him to comot. This man no do that o. Wetin this man come choose to do? Use hand take push this him girlfriend. E push am from fifth story building, fifth floor for Onitsha. Na im dem say this man take push him girlfriend. Immediately, the lady just dey land for ground like that. Buga. The next thing, na so blood just burst out. Ah, some guys, una dey very, very heartless. If you be babe, make I tell you now, open your ear, listen and listen good. If you know say you love your life enough, you know that you don't want your family to lose you because of one stupid relationship wey you dey. Earlier the better now. Make you just quick from that relationship wey that your boyfriend take dey threaten you, wey that your boyfriend take dey kind of dey use kind of violence on you. If you no quit now, you dey think say maybe the boy go change, e go change, e go change. Before you go think say that guy go change, no go surprise say na that guy go use your own hand take give you RIP. Una see wetin happen to this very lady so. As I say, this guy just, oya, don push this lady finish. Na so this lady just straight away, she was all shot down. Na dem come quickly, dem come call police o. As dem call police, dem rush this very lady, dem rush her go hospital for inside that Onitsha. Getting to the hospital, na for hospital there, na dem come take pronounce her death, say she don give up. Right now, this very man, e dey under police custody. This lady body dey for hospital because there is no way wey anybody wey go ever fit take survive am from fifth story building. This one no be wickedness, my country people. This one no be wickedness. This is the girlfriend you call your lover. Eh? Ah, honestly, it's so very, very painful and touching. May her soul rest in peace. Just imagine the kind pain wey this man give to the family of this lady. Look at the life of this lady wey e just waste. In fact, I no gree know wetin just dey happen. Wetin dey wrong with some men? Some men, If una just dey into kind of fight with una girlfriend or una woman, for una to control una anger, to control una self as the man, some of una go just go gaga. The next thing na for you to just begin use blow, dey bruise the lady, begin want to look for wetin you want to hurt that woman. And by the time una go don do that evil thing finish, una eye go clear. Eh? Before you let devil use you like that, is it not better for you as a man, if you look say the matter dey hot, wear your shirt? If your girlfriend still dey kind of, still dey talk to you, una still dey both exchange words together, you go wear your shirt, you go comot. After few hours, go back to that house, you go see say that your girlfriend or your woman, your wife, she go calm down. But for you to come still dey follow your woman dey exchange words, probably na you still do wrong o. If that woman dey try to even correct you, you no go want make you listen. Even though say that your woman or your girlfriend still make a little bit of mistake, must you have to use violence on her? Must you let anger to come over you? Ah, girls, if you get this kind of boyfriend wey no dey fit dey control their anger, earlier the better for you. Know what is good for you o, before you come let that guy waste your life. You see this life, I believe say e dey sweet you. So even though say this guy come end up come do disaster, use the hand come give you RIP, like wetin just happen to this innocent lady, e don waste you, don waste you be that one. Dem fit even put this man for Kirikiri, but the pain wey e don cause for the life of the person wey e don waste, it is gone. It is gone. It's so very, very painful. So as I come across this very update, na I say make I bring am come here, make some of una wey be say e dey for this kind of a relationship, make you know wetin dey good for you. As e be say na relationship una still dey, don't you ever try it. So say you wan marry to such a guy like that. Such a guy like that, he never deserve you. You deserve better as a lady, not this type of guy wey be woman beater. No, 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 you don't deserve such a guy. Guy wey no go let you enjoy your life. Guy wey be say you go dey with, you go dey always dey get sleepless nights. Anything wey you do, e go want to use violence on you. Abeg, you deserve better. You are beautiful enough. You go see somebody else wey go even know your value more than that guy wey you still dey together with. Abeg, it is better make your relationship no work now, wey you take dey pass through abuse and violence all the time. It is better make that relationship no work than for you to come force yourself go into marriage with such a guy like that. You know, since at the end of the day, na sorry for you. I really feel for the family of this very lady, where this man just lost her life, and may her soul rest in peace. Such a painful one, honestly. So dey see all this kind of thing dey happen out there. It's so very, very painful and touching. So my people, please, ladies out there, be very, very careful. Please, don't wait until e get to this kind of point before you go know wetin dey better for you. Please, you deserve better. Thank you very much. Don't forget, subscribe to this channel, drop your comment, press the bell sign, and see you in my next update.